Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapinta sa gasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Laura, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, Laura Lartan ti iyawag mo kanyak. May saak agagangay laeng nga umili, adim makkel iti kinarigat ti panagbiag. Kinapudno na manang, sa anak anakalpas iti panagadal ko. Gaputa talaga nga awanan kami. Sakit na sapaak anagbalin nga ina. Ngem daksang gasat, tadinak mo't tinakderan tinakasikog kanyak. Rugyak man manang ti agsalaysay, idi na ipasngay kon ti anak ko. Agtawa nakla idi, iti 19. Huston baby, apay ngay adi kamot na sumardengan nga agsangsangit. Laura, anak ko. Apay ay asangit ta anak mo. Diyak nga rod amo tatang. Itay pay nga isalsalak tapno agsardeng kuman. Nga magsangsangit matlatta. Amangan mo't no mabisin. Pasuswom ngamin Inaramid kun tatang. Ngam awan sa amot ngaminan ti masuso na kanyak.
Amuyo mo't, nakindit ti gatas iti barukong ko. Saan amapnat ti anak ko? Dayta itan. Awan ay at ititimpla na gatas na. Awan tatang. Ay, talaga saan nagsardeng agsangsangit ti anak mo no saan anak ka naggatas. Mabisin lakit di dayta iso asangit-asangit. Di mat ko ng mga gurigor ni Noel nga anak mo. Wan tatang, nangato ti gurigor na. Madanaganak nga ruden. Tauray no pinagtumarkon iti agas. Saan lata bumaba ti gurigor na. Ay, kasayaatan siguro no ipa-ospital mo laang ngayon. Kaya't ko kumamot tatang. Ngamawan paggastos ko. Amoy matan. Nangina tinaskan abayadan iti ospital. Awan mo't makukwartak tatang. Nakastrika nga agpaiso iti trabaho. Nga manumot laangan ti sweldok ngay. Saan nga umanay ti matmat gadak tatang? Ay, katkasano nga rudan nga Laura. Halangan mo't abay be amlatan ta apo ko kamasakay. Basta i-monitor ko latan ti kasasaad na tatang. Pag tumarag iti umno nga oras, tabarang agimbag mo't laang. Ay, anak kao. Talaga ngamin nga agkurang ti budget ko tatang. Iso ajak maipa-ospital ti anak ko. No maipapan iti magastos at na mabalin ko nga asitgan a bumuludan tayo anak ko. Hanggang sigurado ka kadain. Wan tatang, kaya't ko ti agabroad para ka ni Noel nga anak ko. Ay, una yan. Manula ti taon ni Noel. Aglima pa'y laang ti taon na. Tatang, amuyo mo't noon niya tinaglablabasan mi nga agina. Laura, anak. Idi maladaga pa'y ni Noel. Nakakaasi asangit-asangit no mabisin. Tawan paggatang ko iti gatas na. Tanakindit kat nga ron ti tubog ti barukong ko. No agsakit idi ni Noel. Ano sa kapag tumtumaran iti agas. Diyak pulos maipa-ospital. Gaputa maamakak iti babayadan. Takas talaga nga agkurang ti sweldok. Ita, masapul nga isaganaak ti panag-eskwela ti anak ko tatang. Awanan ti sabali pa ya mapanunot ko apamuspusan. Tapno maisaganaak ti masakbayan ti anak ko. No saan ati panagtrabahok iti balasiw taaw. Ay, alangarod Laura. Tulungan ka anak ko. Kasi tinakunakon. At dati maasit ka kapag buludan iti mainayon iti paggastos mong agabrawn. Agyaman tatang. Kat pangaasiyo. Da kayo kumapay laang ti makaamo amang taripato iti anak ko. Bayat ti kaadak iti abroad.
You are very lazy! Please don't hurt me, Mom. Have pity on me. I will do whatever I want. I will punish you, you lazy bastard. I don't like the way you walk. So you better do your work well, or I will punish you more. Diyos ko, naulpit ti amok. Malaksin nga dagiti gundaway asan da kapakanan. Kabinandakpay. Naulpit da. Kagiddan ti panagabroad ko, ti panagibtur ko itinalaos aliday, ken sakripisyo manang Emmy. Saan laeng agapo tadyak na tarabay ti panagdakkel ti anak ko? No di ket gapumeten iti kinaulpit alinakam ko iti nagbalin nga amok iti panagabroad ko. Kagiddan dagiti linakam ko a kinaulpit, kas iti panangdangran, saan da panangpakan kanyak, karaman pa yan, ti panang molestya kanyak, ti amok alalaki. Ti anak ko lataan ni Noel, ti kanayon alinaon, ti panunot ko. Kaya rigan na anakairwama kon ti amin alinakam ko a kinaulpit, tati addalatan iti panunot ko, ket ni Noel nga anak ko. No nangan ngatan, no nasalun at ngata, wano agad adal nga taan na imbag, kano anyapay dita. Diniretsok ti 10 atawan akaaddak idi abroad manang. Iso akas talaunay ti iliw ko iti anak ko, idi nagawidak. Agtawan idin iti 15 ni Noel. Kukuha amin ni Noel dagita nakadisplay ang medalya. Kanuan niya pa pamadayaw di tadiding anak ko. Nasirip ti apaw. Anyan, naglaingan ti anak ko, tatang. Makapabangar itirik na dagitakit kita ag apam madayaw a nagunod na. Mariknak asulit ti amin abannog kan sakripisyo ka nagabrod, tatang. Laura, anak. Anya nga oras a sumangpot ni Noel, manipod iti pagadalan, tatang. Kailiw ko talagang ti anak ko. Dandanin sumangpot na jay. Itay pa'y ngamin analpas ti klase na. Narigatan la siguro ang naglugan ta atid tog ti pilay ti pagluganan no panagaawid ang dagiti estudyante. Kasta ka di, tatang. Ay no. Sumampot ko man. Tama ito. Lolo, adda ako. Nay, at day tagaya man. Ne, adda gayang bisita tayo, Lolo. Naimbag na oras yun, Nana. Nay, Noel, anya sa nga ilingay bagbagam. Kat no ni nanang buday ta. Di mo ka di mabigbig. Ha? Noel, anak ko. Kailiw ka una yan. Kailiw ka, anak ko.
Para kan ka amin dagita nga insangpat ko anak ko. Pasarabok kan ka. Agyamanak nanang. Pasensya kayo no saan kayo nailasin adagos itay. Awan anyaman na day di anak ko. Maawatan ka. Aglima lang amin titawan mo idi nagabrodak. Ita, 15 titawan mo. Nabayag adinak nakita. Iso maawatan ka. Nanang? Maragsa ka naklaunay. Tanapanak nakakanasaot ka nga agad adal, Noel. Pamanaknak dagiti medalya kan daduma pay nga award naawat mo, naka-display iti diding ti balay tayo. Itultuloy mo nga igaid ti agadal anak ko, Taikarik, aramidak ti amin, tapno makaturpos ka. Iti panagsublik iti abroad, nakarkaro pay nga aggagetak nga agtrabaho, tapno maitad ko ti amin akasapulam iti panagadal mo. Agyamanak nanang. Alan, Noel, ingka maturugan tani, rabiin, adapay klase minton bigat. Sana bale, ta sumagmamanumot abulan ti panagbakasyon ko ditoy, bayat nga ipagpagnakmanan ti papeles ko nga agabroad. Iso nga adupay ti gundaway ang makapagbanding ta, anak ko. Makalawas laang ti kaadam dito'y anak ko. Ag-flight kan tumanan. Masapul tatang, tapno ad-adda maisaganak ti masakbayan ni Noel. Para kan kwa na day tingar aramidak, para iti anak ko. Laura, anak. Uray anya akita ti rigat, kabailak asarang tatang. Ti importante kanyak, ni Noel nga anak ko, ti masakbayan na. Iti kasta atin or ti panaritam, Laura. Mamatak nga do arigat ti naglablaba sa miti kaadam iti abroad iti last out ti sangapulo atawan. Talaga nga ado tatang. Ngam kinabailak nga uray anya pa'y tinapagteng ko. Iso nga amok nga iti panagabroad ko manan. Mabailak matlaang ti anyaman a panubok asarangtak. Ay, Tauray mapukpukawan akon iti namnama. Kan uray agkapsutan ti pakinakam ko. No mapanunot ko ti anak ko. Maikanak iti nananay apigsa ken namnama. Tapno ituloy ko ti mangged iti ganggan na et adaga, tatang. Iso asanda kapag danagan. Anyaman ti mapasamak iti panagabroad ko. Mabailak tatang. Basta saan nyo ko maabaybayan ti anak ko. Diyos ko, no kasano ti kinaulpit dagiti nagbalin nga amok ididamo ang nagabrodak. Nakarkaro man itan. Jaklan hinamnama adakas ti ugali dagiti amok ita. Sumagmamanon abulan nga daak dito'y ayanda. Ngamawan lata ti panagbaliw ti trato da kanyak. Nga uray sobra-sobran ti oras ti panagtrabaho. Ngam kabalak da ito'y. Para iti anak ko da ito'y. Iso ang masapul nga gibturak. Sa anak asumuko.
agibtura. Hey, iyo! Yes, sir. Do you need something? Give me your cellphone! What? But why, Give sir? me your cellphone! Sir, why did you kick me? Give me your cellphone or I will kill you! Give me! Sumagmamanupay laabulan ti kaaddak idi, iti ayan dagiti amok. Idi napasamak day di apagteng manang Emmy. Innala dagiti amok ti cellphone ko, nga isulaeng ti komunikasyon ko iti pamilyak. Kalpasan na, saan dakon apalpalubusan arumwar iti balayda, ken saan dakmutten asuswelduan. Nasurok makatawan akas jay tinagbalin a sitwasyon ko manang Emmy. Awan tinaaramidak no di tinagkarkararag, ket di nakumabaybayan ti Diyos. Agingga nga iti maysa nga aldaw, naikanak iti kired ken gundaway, ket nakapagkidawak iti tulong iti maysa nagbalin agayem ko ababaunan matlaeng. Gaputawan pang kontakak idi iti pamilyak, kinid daw ko iti nang tulong kanyak nga i-search mi iti Facebook ti anak ko. Nakla atak idi nakitak iti social media ti anak ko manang Emmy. Nagdakkel motten ti nagbaliwan na. Kasla adda ti napateg nga ilablaban na, ken kasla nabaybayanen ti langana. Ingka gumaak a kontaken babaan iti social media ngem napaayak. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw manipod iti daydi a kanito, nakaawid akon iti pagilyan tayo, babaan iti tulong ti embahada ti Pilipinas. Ngem ad-addagayam a makariknaak iti saem iti masang petak manang Emmy. Tatang, apay ada kayo laang ti sinang putak diti balay. Apay ngagmay-maysa kayo dito eh. Ayan ni Noel nga anak ko. Laura, anak ko. Tatang, apay ngagsangit kayo matan. Ayan ni Noel ko nak. Ayan ti anak ko. Anak, di mo ka din naawat dagiti mensahe kan ka. Anya amin sahi tatang. Damo pa ilang nga aldaw ti kalata pa nagpukaw ni Noel. Empakamukan kan ka. Nag-message sa kan ka anak ko. Yung kagumaan ka nga wakan ngam saan ka mo makontak. Anya? Dahil tatagpay so, Laura. Pasensya kayo tatang. Adda nga minsan anasaya at anapasama kanyak. Kabayaton ti kaadak ijabrod. Inala dagiti amok ti cellphone ko. Kalpasan na. Impupok daklatan iti balayda. Tidakas na. Sanda ka sinweldon apulos. Naimbaglangan tada ng tulong kanyak. Kat ti panagawid ko. Embahada ti Pilipinas din ang tulong kanyak. Kasta ka di anak
ko. Anyat na pasamak ka ni Noel, tatang. Ibagayo ko makanyak. Na Laura, sumagmamano abulan ng ngawan ti damag ka ni Noel. Anya? Nagpakada kanya ka dumaray iti leadership training ka na. Itadayo a lugar. Hanggang saan na nagsumsumli apulaos. Anya? Nagkatagpay so anak ko. Napana kun iti pagadalan da nga mawan kanumot ti leadership training ta. Diyos ko. So, diyak ka mo no ayan ni Noel nga apo ko kita. Diyak ka mo, Laura. Kaano pa yung mapukpukaw ti anak yo, Mrs.? Sigun iti amak. Taiso ti kadwa na pinanawak idi nagabrodak. Nasurok talo abulan na mapukpukaw ti anak ko, sir. Kasta ka di. Awan nga minti mabirukan, may record nga involved tinagan ti anak yo, Mrs. Mapalin ka da makita tila dawan na. Uwan, sir. Mabit lang. Daytoy, sir. Daytoy tiladawan ti anak ko. Sigurado kayo aday ito anak yo? Uwan, sir. Apay ka di. Mabit lang, Mrs. Agsubliak at talang timapan ko lain. Sige, sir. Diyos ko. Apay nga takas di tila nga ti pulis akasarsaritak. Apaman ang nakita na tiladawan ni Noel nga anak ko. Diyos ko, nakarkaroon nga agkaba-kabaak. Hindi na ko mabaybayan, Diyos ko. Maasi ka kanyak. Mrs. Kitain nyo dito a cartographic sketch. Diyos ko. Kaing ingas sa anak yun dito, saan ka di? Medyo umarngi, sir. Sino nga minday ta? May sa daytoy kadag iti maata pakimapang iti makakanigid a grupo nga agkot-kuta iti may sa apaset ti Sierra Madre. Anya? Imposible. Saan a rebelde ti anak ko, sir? Estudyante pailaang ti anak ko. Mrs. Agray-raytan ti panag-recruit dagiti makakanigid a grupo kadag iti pagadalan. Kat dagiti agtutubo ti target da. Iso posible nga rod at talaga kimapeng kadakwada ta anak yo. Iso nga aging gaita kat awan ti damag maipapan kan kuana. Diyos ko, talaga adya akong amuno niya ti Aramidak. Tawanan tinapalabas. Manipod nagpukaw ni Noel nga anak ko. Aging gaita. Awan pailaang tidamag may papan ka ni Noel. Anya nga talagang tinapasamak kan ko, ana. Diyos ko, pangaasim. Di na kami kumabaybayan. Nabayagan nga awan damag iti anak ko. Ultimo dagiti otoridad. Awan ti maibaga. Laura, anak. Apay tatang. At nabuya ka damag iti telebisyon.
Ada dagiti nakita abang kay dagiti maatap a rebelde iti may sa apasit ti Sierra Madre. Tatang, mapanak ijay. Kayat ko ang makita dagiti na ipadamag abangkay. Mapanak ijay, tatang. Danak ko, tatang ni Noel. Unayan, Awanan ni Noel. anyan. Unayan tinapagtang ti apo ko. Ay, unayan. Nagsakripisyo ak ija abroad para iti anak ko. Ngaman yan, tapi mo sa ilaang gapo iti bisin. Gapo iti kakapang na iti makanigid a grupo. Nagsakit, tatang. Laura, anak. Namuyol ako, ma. Doon niya tinapaspasama kanya kiti panagabrod ko. Kalpasan na, matay lang itibisin ti anak ko. Gaputa si Murot kadag iti rebelde. Nagsakit na panunutan, tatang. Nagsakit na panunutan nga awanan ni Noel. Anak. Awanan ti anak ko. Impat-patag ko unay. Ti anak ko. Dinungdungog. Awanan ni Noel. Awanan ti anak ko. Talaga nagsakit a panunutan, manang Emmy. Namolestya ak. Nagsakripisyo ak iti abroad. Tapno maipaayak laeng iti napintas a masakbayan ti anak ko. Ngempimmusay gapo iti bisin. Gapo tanaalukoy dagiti makakanigid a grupo ako mapeng kadakwada. Ken mangilaban iti biddot nga ideolohyada. Sumagmamanon atawan tinapalabas, manipod datay ni Noel nga anak ko. Ngam aklunak nga aging gaita. Sidsidirek paylaang dagiti komunista anang sabidong iti panunot day di anak ko. Nga iso tinakaigapuan ti ipupusay na, ken ti pannakaulilak ken kuana. Daytoy ti pakasaritaak. Toy pagayam mo, Laura. Laura, pagayam ko, makipagladingitak iti napagteng ti anak mo.
Pudno unay ti kinunam, aga po iti pan nakasabidong ti panunot ti anak mo, iso akella at anagbaliw ti sirmatana maipapan iti biyag. Iso akadagiti naganak adumdumngeg, tarabayan nyo anaimbag dagiti agtutubo nga anak yo. Gapo ta agrairaitan dagiti saan anasaya at apaspasamak, ket dagiti agtutubo ti kang runaan apun punteryaan dagiti ballikog ti ideolohyada at tao. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, ti biyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsa isu